Nüüd tekkinud või kui tuli hea tulemus, siis miks mitte kasutada ära meie sporditurgu ja siit leiab muuhulgas siis ka koha, kus saab ennast juba järgmiseks aastaks SEB Tallinna maratoni üritustele kirja panna. Ja võib-olla ka sellised võrdlevaid näiteid, et kui inimene reipa kõnnakuga liigub, siis läbib ta tunnis kusagil 6 kilometrit, nii et see aeg 2,5.